30 червня 2024 року парафія храму Всіх Святих відзначила престольне свято. Перед початком Божественної літургії прихожани торжественно зустріли єпископа Борівського Климента, вікарія Блаженнішого митрополита Київського та всієї України Онуфрія, який з благословенням предстоятеля очолив святкову Божественну літургію. Господь благословить усіх, у ріднім храмі Всіх Святих. Душа трепече, радість велика, щиро вітаємо вас, владико. Церковна вся наша родина просить у Бога добра й миру. Молімо щиро, благаємо Бога за процвітання України, за наш народ і перемогу. Наш храм — маленький рай земний, милує око, душу гріє. Знайде підтримку тут любий, пораду, віру і надію. Дорогий владыко, щиро вас вітаю, до молитвы ухиляю, сердечно благаю. Вітаємо вас, владико, в нашому храмі. Ваше Преосвященство, мы рады приветствовать вас в нашем приходе. Просим ваших святительских молитв и благословения. Спасибо, Господи. Владиці співслужили благочинний міста Києва протоієрей Віктор Іващук, протоієрей Сергій Вейга, благочинний кладовищенського благочиння, настоятель храму протоієрей Олександр, клірики храму та гості у священному сані. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди, вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный. Да возрадуется душа твоя в Господе, облече бо тя в ризы спасения, одеждою величавыя одеет тя, яко жениху положит ти венец, и яко невесту украсит тя красотою. Аще кто хочет последовати Мне, да отвержет себе, рече Господь, и возьмет крест свой и последует Мне всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Богослужбові піснеспіви виконували хор храму Всіх Святих та вихованці київських духовних шкіл. Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Единородный Сыне и Слове Божий, Бессмертен Сый, Изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Боже, виждь, посети виноград сей и утверди, егоже насади десница Твоя. Благослови, Преосвященнейший Владыко, благовестителя святогославного апостола и евангелиста Матфея. Тогда отвещав, Петр рече Ему: Се мы оставихом вся и вслед Тебе идохом; что убо будет нам? Иисус же рече им: Аминь глаголю вам, яко вы, шедшие по Мне, паки бытие, егда сядет Сын Человеческий. За літургією були піднесені сугубі прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш багатостраждальний народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, і щоб Господь зберіг нашу церкву від церковних протистоянь. Не отврати лица Твоего от нас, в смятении и печали сущих, даруй нам всесильную благодать Твою, властию мудри воинство наше, мужеством укрепи, споспешствуй им во всем благопотребном, лишенная крова введи в домы, плененная избави, недугующая исцели, отчаянная утеши, на поле брани жизнь свою положивших милости Твоя сподоби, и вся люди Твоя сохрани от врага и супостата. Молимся Тебе, Боже наш, да будут уши Твои внемлюще. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Животворящей Троице, Пресвятуй, Присно и пребывающей во всяком мире, действии, Архиепископы, епископы, священнический, монашеский, иноческий чин, причет святаго храма сего да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Двери, двери, премудростию вонмем. Верую. Единаго Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, Его единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Верую в единаго Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия Единороднаго. Духовенство з вірянами пройшли хресною ходою навколо храму з читанням Євангелія. Господу помолимся. Рцем все.